Горнай улууһугар аан маҥнайгы кыраайы үөрэтэр түмэл 1957 сыллаахха Солоҕон нэһилиэгэр Анна Корнилова көҕүлээһининэн тэриллибитэ. Музей бүгүҥҥү үлэтин-хамнаһын туһунан Горнайдааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Горнай улууһугар аан маҥнайгы кыраайы үөрэтэр түмэл 1957 сыллаахха Солоҕон нэһилиэгэр тэриллибитэ. Бу музей ыһылла-ыһылла үстэ төхтөрүйэн туран хомуллан, күн бүгүн Солоҕон орто оскуолатын иһинэн үлэлиир. Билиҥҥи кэмҥэ музейга уопсайа тыһыынча кэриҥэ экспонат хараллан турар. Мантан ураты историческай сыаннастаахтара уонча. Ол иһигэр бүтүн республикаҕа сэдэхтик көстөр экспонаттар эмиэ бааллар. Холобур, биһиэхэ ити алтан холуччах баар, ол илииннэн оҥоһуллубут, сыла примерно түөрт сүүсчэкэ аастаах иһит буолар. Ол бастакы хаха металлтан оҥоһуллубут иһитэ буолар. Оннук иһит холобура бу Саха сиригэр үс баар буолуон сөп диэн ааҕаллар. Ити Ярославскай музейыгар баар биир уонна университет музейыгар баар. Билигин музейга аныгы история кэрэһитэ ордук биллэр экспонаттартан биирдэстэрэ сэрии саҕана сууллубут Ли икки көтөр аал сэмнэҕэ буолар. Бу быһылаан сүнньүн Амма Аччыгыйа алдьархай айымньытыгар ойуулаабыта. Ону оҕолорго, особенности бу билигин ити эдэр оҕолорго сүрдээх туохтаах сонун буолар. Ону биһиги постоянно кэпсиибит уонна иккилии буола-буола эти оскуола оҕолоро, улахан оҕолоро экскурсия бараннар бу специально маны үс аҥар көстөөх сиргэ 35 километрдаах сиргэ сытар. Онно бараннар экскурсия оҥороллор. Түмэл нэһилиэк историятын, олоҕо-дьаһаҕа сайдыытын, хардыыларын, улуу дьонун бэлиэ түгэннэрин арылхайдык кэпсиир. Сылтан сыл экспонаттара хаҥаан иһэр, онон сүрүн тыын боппуруоһунан музей дьиэтэ кыараҕаһа буолар. Маныаха кэлэр сыл дойду үрдүнэн түмэл сылынан биллэриллэринэн бу кыһалҕа быһаарыллыа диэн эрэллээхтэр. Елена Амосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.